Míreme, qué hermosa la naturaleza. Estoy entre Rodríguez de Mendoza y Chachapoyas, en la región de Amazonas, Perú. Y cuéntame cómo es por tu país. Hermoso ha sido. Te invito a visitar acá a Chachapoyas. Acá hay lugares turísticos muy hermosos como Cuela, todo por ahí. Espero tu visita, compadre.